Ez yarê tûyo çê to dero. Gulam cennetê min lê to dero. Felek gedaro pê to dero. Waxto ke to bero aderê cenê mî de bivêşino, ez to ra nêxisîno lê to dero. Rojê rûyê ma cêno geda feleko, ma beno keno ortê meleko, sênê gulam sîso por xeleko, ceza gulam çika pêro me de pare kerê, me gulam ra merbisnê ez guneko. Sumbul ti cennet de bena horî, şona koşê hetê corî, aderê cenê mî re me veje bi destê zorî. Waxto ke ê zalima qebûl nêker ma tê veranê kerê, pya berdê kupê qetranê xorî. Sevda Xidrî zê sevda Ferhatî, ma pya benê serê pirdê şeratî, wazenê ke ma berzê barê mêratî. Xizirî serê gera ku gemêra rica bikime Sumbul, belkî min û torê vejo qerarê beratî.